Hello, bon dia. Mester por menciona cu Aruba ta basta bendiciona. Nos a lanta awe cu masha poco daño a causa di e yobidanan. Pero mester menciona, nos a bay un tiki detayes, cu ayera durante dia prome cu e pasada di e tormenta aki, nos a ricibi 30 meldingen y despues di e pasada nos a ricibi 44, cu nos a ricibi 74 melding di nos comunidad di Aruba pa nos traha riba djele. E prome meldingnan ta mayoria riba wateroverlast of precaucion pa e awa pasa di awa y despues tabata mayoria bes ta caminda unda cu tin buraco den caminda of ta un mata cay ariba caminda of ta santo ariba caminda. Pa loke ta trata nos areanan cu tabata high risk pa inundacion, nos a pasa tur awe maita. Zeewijk a sali bon vigile. Pos Chikito despues di tuma medida tambe a sali bon vigile. Amalia van Zomstraat a yena ayer anochi. Nos mester a mobilisa. Nos tin un gradisi aki tambe Bureau City Inspector ku a mobilisa tambe akinan y a habri e roosternan y awe maita el a lanta bon. Madiki a lanta bon. Palm Beach tambe lanta bon y Aruba Ocean Vela Sabaneta cu tabata un boca pa bay lama tabata duna tiki dolor cabes y awe maita e team a bay cune caba pa soluciona e problema aki. Mane menciona hopi caminda tin Santo Bujele y nos equiponan ta prepara of ta trahando caba manera nos ta papiando bokinan pa clear up e camindanan. Nos beachnan cu tabata un preocupacion manera cu nos a menciona ayera, Bushiri beach a lanta shushi, e team ta moviendo riba dje caba pa clean e up. Tamarijn beach si a sufri basta daño, e santo a laba wek por completo y hopi baranca keda. Casa del Mar, Eagle Beach pa Palm Beach y Hadicurari, Arashi tur a keda bon despues di e parti aki. Loke trata salirnan tambe sali completamente bon filirle. Nos pompgemalenan cu ta pomp e awa di riolering for di Smith Boulevard hibe pa Erwis di Bubali, nos ta esun di Wilhelmina Park, esun di Bestuurskantoor ex-DOE a sufri poco daño tecnico y nos ta trahando pa nan saca e motornan revamp nan pa nos pone nan bek pa nan por drenta den funcion awe tardi of uiterlijk mañan maita. Y nos a ripara cu hopi mata cay, mati kwigi, esaki ta mayoria bes den e area di nort y nos ta lantando nan, esun cu por lanta, esunnan cu no por scapa mas nos ta corta nan y voer nan af di e area. For de rest mi tin cu bisa cu nos tin hopi trabao nos dilanti pa nos por mehora nos infrastructura di un manera definitivo pa futuro, pa nos mitiga tur e riesgonan den futuro. Y djakinan mi kier agradeci OT, BT, Minister President cu a guia e full ekipo durante di crisis aki y naturalmente e por keda afo e team di DOA cu a traha hopi duro den e parti preparacion y den e parti recovery awor aki.